heddi, Duw yn agos ato ni wrth i ni addoli y bore yma gyda'n gilydd. Mae Emyr yn arwen ni yn yr Oedfa Bore yma, a os dwi'n mynd yn arwen ni heno hefyd am 5 o'r gloch. Felly chi'n gweld mae'r bwrdd wedi osod ar gyfer y cymyn, ac os ych chi'n credu yn arwen Iesu Grist fel cwredwr a chadrwydd, mae croeso chi ymuno ni yn y cymyn, ac yna ar ddiwedd yr Oedfa, mae yna gyfle i ni fwynhau cymdeithas bellach trwy gael paned gyda'n gilydd yn yr ystafell gefen. Mae gen yma ysgol Sul i'r plant ag yr oedolion tua 11:45. Wedyn, cyfarfod yr wythnos, mae cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn, am 7:45, cyfle i drafod emynau gyda Wyn ar Zoom nos Iau, y clybiau plant dydd Gwener. Ac yna, mae'n fis newydd, felly mae yna gasgliad y mis newydd ar gyfer mis Mai, a ni'n mynd i gasgliad waith Lydia Adams, sydd yn gweithio gyda Eithfis yn Slovenia. A byddwn ni'n clywed mwy am y gwaith nhw yn ystod y mis, ond dyna fydd casgliad y mis ar gyfer mis Mai. Dyna'r coeddiadau. Gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. Adwydd Dduw, ni'n diolch i ti am y fraint sydd gyda ni o ddechrau diwrnod newydd wrth ddod ata ti i addoli gyda'n gilydd. Adwydd ni'n ymwybodol bod gyda ni un Duw, un gwaredwr, un ysbryd. Ac adwydd ni'n gweddio wrth i ni addoli fel un corff. Byddwn ni'n profi dyfendith ti gyda'n gilydd. Byddwn ni'n cael ein uno wrth i ni ganu a wrth i ni wrando ar dair di, wrth i ni gydweddio, wrth i ni wrando ar yr hyn sydd gyda ti i ddweud wrth i ni bore yma trwy Emyr, a dweud i'n gweddio. Hefyd wrth i ni gymryd o'r bara gwi gyda'n gilydd, byddwn ni'n uno yn yr agor Iesu Grist. Ac y bydden ni yn mawrygu i enw fi. O Dduw, ni'n gweddio i ti ddelio gyda ni. Ni'n gwybod bod ni'n bobl gwahanol, gyda anghenion gwahanol a sefyllfaoedd gwahanol. Ond adwydd i diolch i ti. Hyd yn oed yn yr un gair y bore yma, yn yr un oedfa, bod gyda ti moddion gras i bob un ohono ni. Adwydd ni'n gweddio, bydde Crist yn cael ei ddyrchafu. A bydde ni yn cael ein llenwi gan ddysgu. A bod ni'n gallu bod yn sicr bod ni'n blant i ti. A gadwyd felly bendithiau. Defnyddia Emyr ac adwydd rho'r Christian i wrando ar hyn sydd gyda ti i ddweud. Er gwygoniad i Grist. Amen. Amen. Byddwn ni barhau i addoli trwy ganu. Ni'n mynd i ganu rhif 35 yn Rhyw 2, bydd y geiriau ar y sgrin. Mawr yw yr arglwydd a theilwng o fawl. Ni'n dod bore yma Dduw sydd yn fawr, sydd yn holl a lliog, sydd yn heiddi ein mawl ni. Ond hefyd yn Dduw cariad, am yr ail bennill yn dweud arglwydd Dduw, dyrchafwn denw di, arglwydd Dduw diolchwn am y cariad sy'n ein llofi. Gadewch i ni sefyll i gan i mawl i'r Duw yma gyda'n gilydd.
i ddarllen o'r Beibl ac yn mynd i droi eto bore yma i lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Wnaethon ni ddechrau edrych ar y llythyr yma cwbl o wythnosau nhw. Ac ni'n mynd i ddarllen yr un adran, yr adran gyntaf yma, 1 Corinthiaid penod 1, ac adnodau 1 i 9. Dyma air ein Duw ni. Paul, apostol Crist Iesu, trwy alwad a thrwy ewyllus Duw, a'r brawd Sosthenes, at eglwys Dduw sydd yng Nghorynth, at y rai a sancteiddiwyd yng Nghrist Iesu, ac sydd trwy alwad Duw yn saint, ynghyd â phawb ym mhob man sydd yn galw ar enw ein harglwydd Iesu Grist, ei harglwydd hwy a ninnau. Gras a thangnefedd i chwi, oddi wrth Dduw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Rwyf yn diolch i'm Duw bob amser amdano chwi, ar gyfrif y gras dwyfol a roddwyd i chwi yn Christ Iesu, am eich cyfoethogi ynddo ef ym mhob peth, ym mhob ymadrodd a phob gwybodaeth, fel bod y dystiolaeth am Grist wedi ei chadarnhau yn eich plith. Oherwydd hyn, nid ydych yn ddiffygio mewn unrhyw ddawn wrth i chwi ddisgwyl am ddatguddiad ein harglwydd Iesu Grist. Bydd ef yn eich cadw yn gadarn hyd y diwedd, fel na bydd cyhuddiad yn eich erbyn yn nydd ein harglwydd Iesu Grist. Mae Duw yn ffyddlon, a thrwyddo ef eich galwyd chwi i gymdeithas ei fab ef, Iesu Grist, ein harglwydd ni. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Mae Gwydion yn ei ddod i roi stori'r plant nesaf. Diolch Gwydion. Nawr, cwestiwn. Ydych chi yn cofio yn dda? Dwylo lan os chi yn cofio yn dda. Do you remember well? Da iawn. Wel, i fi, ddim yn cofio yn dda. Fi'n anghofio pethau yn hynod o gyflym. Felly weithiau mae angen help arno fi i gofio pethau. Nawr, cwestiwn arall. Beth yw prif ddinas Caerdydd? Fi'n anghofio. Beth yw prif ddinas Cymru? A fi wedi rhoi cliw i chi. Da iawn, Caerdydd. Prif ddinas Cymru yw Caerdydd. Beth yw prif ddinas Iraq? Capital city of Iraq. Wel, byddwn ni'n cael sioc os byddech chi'n gwybod. Fi ddim yn cofio. Ond, i helpu fi gofio, fi'n cael llun, darlun yn ymhen ni. A llun yw... Beth yw hwnna? Beth yw e? What is that? Da iawn, bag. A pwy yw y dyn yna fyna? Ie, mae lot o chi gweud e. Prif ddinas Iraq yw Baghdad. A fel yna, fi'n cofio. Fi'n cofio, Iraq, capital, Baghdad. Beth yw prif ddinas Zeeland Newydd, New Zealand? Hwna'n un anodd hefyd. Wel, fi'n cofio, mae lot o ffermwyr yn Zeeland Newydd, a be mae ffermwyr yn gwisgo ar eu traed? Llun nesaf.
Beth yw hwnna'n Saesneg? Wellies. Yeah. What is it? Wellingtons. Neu wellies. Prif ddinas Seland Newydd yw Wellington. Fi'n cofio trwy weld ambell i beth fel yna. Mae ambell i ddarlun yn atgoffa ni o ryw ddiwrnod. Llun nesa, pa ddiwrnod mae hwnna'n atgoffa chi ohono fe? Dydd Dewi Sant. Chi'n gweld hwnna, chi'n oer. Dydd Dewi Sant. Bore yma, i ni mynd i gael help i gofio rhywbeth. Ie, mynd i gael help i gofio. Yn rhan o'r Oedfa heddi, mae hwnna yn mynd i gael ei roi allan. A hwnna. Pethau i helpu ni i gofio. A be mae y bara a y gwyn, y diod coch yna, yn helpu ni gofio am beth. Cofio beth. Ie? Ie. Mae'n atgoffa ni bod Iesu Grist wedi marw. Ac ar ddiwedd yr Oedfa, byddwn ni'n cymryd bara, a nath Iesu Grist ddweud, hwn, darlun yw e, yw corff fi. A mae'r corff yma yn mynd i gael ei dorri. Hynny yw, cael ei ladd. A fi eisiau chi gofio hwn. Fi eisiau chi gymryd bara a gwyn i gofio gymaint fi wedi caru chi. A wedyn fi eisiau chi gymryd y gwyn. A fi eisiau chi yfed hwnna i gofio gymaint fi wedi caru chi. A mae'n help. Mae'n helpu ni, achos chi'n gwybod os ydych chi'n Gristion, ni'n caru. Ni'n caru Duw. A caru Iesu Grist. A fi yn meddwl byddai byth yn anghofio, ond fi gallu anghofio gymaint wedi caru ni. A mae cymryd y bara a cymryd y gwyn yn helpu ni gofio. O'r diwedd yr Oedfa, bydd dad a mam yn cymryd bara a cymryd gwyn. Yn ystod yr amser yna, jyst meddyliwch beth mae Iesu Grist wedi wneud. A gweddiwch, dangos i fi gymaint ti wedi caru ni. Oce? Diolch yn fawr. Diolch. Mewn munud, ni'n mynd i weddio dyn gilydd. Cyn bod ni'n gweddio, fi eisiau dweud rhywbeth yn sydyn am byti, mae'r penwythnos yma wrth gwrs wedi bod yn penwythnos y coroni. Ac fi eisiau just wneud tair sylw yn gyflym am y coroni. Y sylw cyntaf yw hyn, fel Cristnogion, un brenin rydyn ni yn ei ddilyn. Mewn gwirionedd, yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw brenin brenhinoedd, fe yw arglwyddi, fe yw'r un rydyn ni'n rhoi ein teyrngarwch iddo fe. Fel Cristnogion, Crist yw ein brenin ni. Ail sylw. Fel Cristnogion, mae eisiau ni fod yn ofalus o'n gilydd. Mae pethau fel brenhinoedd a pethau fel hynny, maen nhw'n gallu'n rannu ni fel pobl, mae yna wahaniaethau barn. Rai pobl yn teimlo'n gryf o blaid, rai pobl yn teimlo'n gryf yn erbyn, a fel Cristnogion, mae eisiau ni fod yn ofalus. Bod ni ddim yn gadlu pethau fel hyn i ddod ryngo ni, ac i effeithio ar ein perthynas ni a'n cariad ni at ein gilydd. Fel Cristnogion, mae eisiau ni fod yn ofalus iawn o'n gilydd. Yn y manna hynny lle mae yna wahaniaethau barn. Trydydd sylw. Fel Cristnogion, ni fod i weddio dros y brenin Charles, y trydydd, a dros y rheini sydd mewn awdurdod. Fi eisiau darllen rai adnodau ni o lythyr cyntaf Paul a Timotheus. Yr ail benod, ni'n darllen hyn. Yn y lle cyntaf felly, roedd yn annog bod ymbiliau, gweddiau, deisyfiadau
a diolchiadau yn cael eu hoffrymu dros bawb, dros frenhinoedd a phawb sydd mewn awdurdod, i ni gael byw ein bywyd yn dawel a heddychlon, yn llawn dywioldeb a gweddisder. Peth da yw hyn a chymeradwy gan Dduw ein gwaredwr, sy'n dymuno gweld pob un yn cael ei achub ac yn dod i ganfod y gwirionedd. Oherwydd un Duw sydd, ac un cyfryngwr hefyd rhwng Duw a dynion, sef Crist Iesu yn tain ddyn. Fe'i roes ei hun yn brydwerth dros bawb, yn dystiolaeth yn yr amser priodol i fwriad Duw. Nes i ni gweddio? Ie, gweddio dros bawb, ond gweddio hefyd dros y rheini sy'n mewn awdurdod. Felly, dyna ni'n mynd i wneud nawr. Na ni weddio, na ni droi at yr arglwydd gyda'n gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni yn troi at y tu nawr. Ac i ni eisiau cydnabod mai un Duw sydd, un cyfryngwr hefyd rhwng Duw a dynion, sef Crist Iesu. Arglwydd dim ond un brenin sydd, dim ond un sydd yn rheoli. Ac arglwydd felly ni'n dod at y tu yn awr ac yn ymostwng ger dy fron di. Dar, ni'n diolch bod ti wedi'n gwaredu ni, wedi'n hachub ni. Ni'n diolch dy fod ti o Dduw wedi trefnu ffordd i ddelio gyda'n pechod ni, mwyn concro ein gelynion ni ac mwyn dod â ni yn ôl at y ti dy hun. A dad, i ni'n gweddio felly, yn awr dros bawb, i ni eisiau i bawb i ddod i weld hyn ac i glywed am hyn ac i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r unig obaith sydd. Does na ddim ffordd arall i gael maddeuant pechodau. Does na ddim ffordd arall i fod yn iawn gyda Duw ond trwy ffydd yn Christ. A dad, dyna'n gweddi ni. Yn gweddi ni dros bawb yma, y bore yma. Ein gweddi ni dros bawb yn ein gwlad ni ac yn yr ynysoedd hyn. Dyma'n gweddi ni dros bawb mae ddoi clywed dy air di'n cael ei ddarllen. A dyma'n gweddi ni dros ein byd ni. Yw y bydde ti yn achub ac yn dod â phobl i blygu ger bron y brenin Iesu. A dad, dyma hefyd ein gweddi ni dros y brenin Siarl. A dyma yw ein gweddi ni dros bob un sydd ag unrhyw fath o awdurdod yn ein gwlad ac yn ein byd ni. Yn ein gweddio bydde ti yn ei hachub nhw ac yn gweithio yn eu calonau nhw ac yn troi eu calon a'i bywyd nhw at y ti ac at gyfiawnder a daioni os gweli di fod yn dda. I ni'n gweddio neu di roi pob doethineb i'r rheini sydd a grym, y rheini sydd yn llunio cyfreithiau, y rheini sydd ag unrhyw fath o ddylanwad yn y byd yma, ni'n gweddio wneud i troi eu bwriadau nhw at ddaioni a chyfiawnder o arglwydd. Ni'n meddwl am yr holl angen sydd yn ein byd ni, yr holl dristwch a'r dioddau a'r gormesydd, a arglwydd ni'n gofyn ei di drwy garhau, os gweli di fod yn dda. O dad, ni'n gwybod, ni wedi clywed yn barod yn dy air di. Mae'r hyn sydd ei angen yn fwy na dim arno ni gyd, yw i brofi dy ras di, profi dy gariad di yn yr arglwydd Iesu Grist. A dad, felly ni'n gweddio nawr, arna ti fod ar waith yn ein plith ni, ac arglwydd trwy'n byd ni heddiw wrth i bobl ddod ynghyd i ddarllen y Beibl a gweddio a gwrando ar bum y dy air di ni ddweud. Arglwydd, a wneud i siarad
a wneud i weithio'n rymus os gweli di fod yn dda. Dad, clyw ein gweddi ni. Bydd gyda ni. Bendithia ni. Arglwydd, helpa ni dy garu di. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto yn gilydd. Ni'n mynd i gannu o'r atodiad nesaf, rhif 19. Gan yma'n sôn am ffordd mae'r arglwydd Iesu wedi dod i wasanaethu. Ac os mae felly mae yn ymddwyn, wel, dyna hefyd sydd i ni bod i ymddwyn yn gwasanaethu'n gilydd. Ond ni sefyll i ganu. gyda fi i'r adran ar arllenon ni. 1 Corinthiaid, penod 1, adnodau 1 i 9. Ni ti edrych ar yr adran yma unwaith yn barod fel eglwys. A tro diwetha, oedd e'n ffocws ni ar be mae Paul yn dweud fan hyn yn byti dod yn Gristion. Beth i ni'n dysgu yn yr adran yma am be mae'n golygu i ddod yn Gristion. A y gair allweddol mae'n ymddangos sawl gwaith yw y gair galw.
Wnaethon ni weld yn dod, pan ni'n dod yn Gristion, mae Duw yn galw ni at o fe ei hun. Pan ni'n dod yn Gristion, ni'n galw allan ar Dduw i'n hachub ni. Pan ni'n dod yn Gristion, mae Duw yn galw ni i fewn i berthynas gyda fe ei hun, ac pan ni'n dod yn Gristion, mae Duw yn galw ni i fywyd newydd. Y bywyd o wasanaeth, o stop o meddwl amdano ni'n hunan yn gyntaf a meddwl am eraill. Ar bore yma, fi eisiau ni edrych ar yr un adran eto, ac nawr gofyn, wel, be ni'n dysgu fan hyn am byti bod yn Gristion. Os ych chi yn Gristion, os ych chi wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist, be mae hynny'n golygu? Be sydd wedi newid? Be sydd yn wir amdano chi yn awr? Pa fath o fywyd byddwch chi yn disgwyl i'r Cristion i fyw? Mae'n adran gyfoethog, mae'n lot o'r pethau mae'n gorgyffwrdd yn llifo mewn i'w gilydd. Yn amlwg, mae'n lawer o bethau, ni'n meddwl am bore yma, sydd yn dilyn yn naturiol o be welon ni tro diwetha. Ond bore yma, fi eisiau ni nodi 4 peth yn arbennig. Falle 4 peth sy'n dod drosodd bydd yn gallu ffocysu'n meddyliau. Y pwynt cyntaf yw hyn. Mae bywyd y Cristion yn fywyd o gariad. Mae bywyd y Cristion yn fywyd o gariad. Drychwch ar adnodau 3 a 4. Gras a thangnefedd i chwi oddi wrth Dduw ein tad ar arglwydd Iesu Grist. Yr wyf yn diolch i'n Duw bob amser amdano chwi ar gyfrif y gras dwyfol a roddwyd i chwi yn Christ Iesu. Os ych chi yn Gristion, ych chi yn un sydd wedi eich caru. A mae'n dod drosodd mor glir fan hyn yn dydy wrth i Paul sôn am Dduw fel ein tad ni. Wrth iddo fe sôn am y ffaith bod e wedi rhoi rhywbeth i ni. Be mae wedi rhoi? Wel, mae wedi rhoi gras dwyfol yn Christ Iesu. Os chi ddim yn Gristion, os chi ddim yn dueddol o fynd i'r capel, os chi ddim yn gyfarwydd efo iaith y Beibl, mae gras yn air special. Yn wir, dyma un o'r geiriau gorau. Y geiriau mwyaf gwerthfawr sydd gyda ni. A mewn lot o ffyrdd, mae popeth arall fi'n mynd i ddweud bore yma yn dod allan o hyn. Gras. A beth yw gras? Yw cariad. Ond cariad arbennig. Cariad anheiddiannol. O fel arfer, mae'r pethau ni'n caru nhw achos bod nhw'n heiddi ein cariad. Mae yna rhywbeth hyfryd, rhywbeth dymunol, rhywbeth attractif amdano nhw, ond nid yna yw gras. Nid yna'r gras dwyfol mae Paul yn sôn amdano fe'r gras yma sy'n dod o Dduw ei hun. Beth yw gras? Yw cariad anheiddiannol. Beth yw gras yw'r ffafr yna mae Duw wedi dangos at bobl gwrthryfelgar, fel ni. Mae Duw yn ein caru ni. Os ych chi'n Gristion, mae ei gariad yn cael ei dywallt allan arno chi. Dwi ddim jyst wedi trigarhau wrthoch chi ac yn maddau eich bai chi, ond yn ei ras mae yn ein caru ni. So allai drio roi darlun i'n helpu ni. Mae yna lyfr enwog, sioe gerdd enwog, Les Miserables,
Victor Hugo. Felly bod rhaid o'ch chi'n gwybod y stori. Mae stori, mae lot o gymeriadau gwahanol, ond un o'r prif gymeriadau yw dyn o'r enw Jean Valjean. A mae wedi bod, yn y carchar mewn ffordd am amser hir, mae'n cael ei ryddhau, ac yn fuan iawn wedyn, achos bod e'n dlawd, mae'n dwyn. Mae'n dwyn o di yr esgob yma, ac yn cymryd rhyw blatiau arian gwerthfawr. Yna mae Jean Valjean yn cael ei ddal gan yr heddlu, ac mae'r esgob yn dod, a chi'n disgwyl bod e'n mynd i gael ei daflu nôl yn y carchar dyna, mae'n ei heiddi. A mae'n dechrau'r olygfa hyfryd yma, lle mae'r esgob yn dweud, o na, anreg oedd y platiau yma, a ti'n gwybod be, nes ti anghofio rhywbeth, a mae'n dod â mwy, mae'n dod â rhyw canwyll brennau gwerthfawr hefyd, dwi ddim jyst yn maddau. Ond mae'n rhoi ar ben hynny, yn dangos cariad a rithro. Na'r cariad i ni wedi brofi. I ni'n heiddi dim gan ddiw, ond ei gosb a'i farn, cyfiawn yn ein herbyn, ond mae e'n dod, a dwi ddim jyst wedi'n maddau ni, ond mae'n ein mabwysiadu ni, mae'n ein cymryd ni fod yn bobl ac yn blant iddo fe ei hun. Mae rai traddodiadau wedi camddeall beth yw gras. Mae rai pobl wedi dysgu celwydd mewn ffordd bod y gras mae Duw yn rhoi ni, mae just fel rhywbeth o injection, mae'n rhoi rhyw booster shot i ni o ddaioni. Ac ar ôl i Duw roi'r gras yma i ni, mae hwnna'n helpu ni i fod yn dda ac i fod yn gyfiawn ein hun. Na, nid dyna sydd yn ei fan hyn o gwbl. Mae'r gras dwyfol yma'n cael ei roi i ni sut yng Nghrist Iesu. Mae cariad Duw yn cael ei ddangos i ni mewn person. Mae'n dod ato ni mewn person. Y person yma sydd wedi dod i'r byd mwyn byw a marw yn ein lle ni. Y person yma sydd wedi cymryd cosb ein pechod arno fe ei hunan a wedi rhoi i ni yr cwbl mae yn ei heiddi. Mae'r Beibl yn dweud trwy ras rydyn ni nawr fel Cristnogion pwy ydyn ni yng Nghrist. Rydyn un gyda fe. Yn derbyn yr hyn mae yn ei heiddi. A felly os ych chi yn Gristion, bore yma, os ych chi wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, yn ei farwolaeth ac yn ei atgyfodiad ma'ch bywyd chi yn un o gariad. Chi wedi'ch caru yn fawr gan Dduw, a dyw'r cariad yna ddim yn mynd a dod, mae'n gyson ac yn sicr. Chi wedi'ch derbyn gan Dduw. Chi wedi'ch maddau yn llwyr am holl bechodau y gorffennol. Chi wedi'ch cyfiawnhau. Chi wedi'ch mabwysiadu. Chi wedi'ch gosod ar wahân yn bobl arbennig iddo fe. Dyna pwy ydych chi. Mae bywyd y Cristion yn fywyd o gariad. Ac wrth gwrs, os i ni wedi'n caru, os i ni wedi profi daioni Duw, wel, yn naturiol i ni siaranu hynny gydag eraill. Felly fan hyn, ni'n dod at yr ail beth. Yr ail bwynt yw hyn. Mae bywyd y Cristion yn fywyd o dystiolaeth. Bywyd o dystiolaeth. Drychwch ar adnod 5 a 6. Mae Paul yn mynd mlaen i ddweud bod e'n diolch am eich cyfoethogi ynddo ef ym mhob peth, ym mhob ymadrodd a phob gwybodaeth, fel bod y dystiolaeth am Grist wedi ei chadarnhau yn eich plith.
Be mae Paul yn dweud fan hyn yw, os chi'n Gristion, mae yna newid wedi digwydd. Mae yna newid sylfaenol tu fewn wedi digwydd, ond mae'r newid yma, y gras yna chi wedi profi, mae'n gorlifo. Mae'n amlygu ei hun yn eich bywyd chi. Mae Paul yn dweud, i chi nawr yng Nghrist wedi cael eich cyfoethogi, chi wedi derbyn bywyd newydd. A mae hynny'n dangos ei hun yn eich ymadrodd ac yn eich gwybodaeth. Mae'n dangos ei hun yn y ffordd i chi yn gweld y byd. Mae'n dangos ei hun yn y ffordd i chi'n gweld eich hunan ac yn gweld pobl eraill. Mae'n dangos ei hunan nawr yn y ffordd i chi'n byw, y penderfyniadau chi'n gwneud, yr ffordd i chi'n siarad, y ffordd i chi'n trin eraill, y ffordd i chi'n treulio'ch amser. Mae'n effeithio ar bopeth. A'r pwynt sydd gan Paul fan hyn yw mae'r newid yma yn dystiolaeth. Mae'n brawf. Mae'n prawf o wirionedd beth sydd wedi digwydd iddyn nhw. Mae'n brawf o wirionedd yr efengil, yr neges yma maen nhw wedi credu. Mewn ffordd mae Paul yn dweud, you are living proof o wirionedd y ffaith bod Crist Iesu wedi marw ac wedi atgyfodi a'i fod yn gallu newid bywydau pobl. A felly os chi'n Gristion bore yma, rydych chi nawr yn dyst i ddim. Mae'ch bywyd chi yn dwyn tystiolaeth i pwy ydych chi ac i be mae Duw wedi wneud yno chi. Falle bod chi ddim yn hoffi meddwl am hynny. Yna'r gwir. Mae llyged pobl arno chi. Rydych chi yn mynd allan o fan hyn ar ddiwedd yr oedfa yma, nôl i'ch cartrefi, nôl i'ch bywyd chi, ddim bore fori, mae'n oel o banc, bore di Mawrth, bych chi'n mynd nôl i'r gwaith, ac byddwch chi'n mynd yno fel llysgenhadon, fel ambassadors, yn cynrychioli Crist. A felly mae eisiau'n tystiolaeth ni i fod yn dda. Mae eisiau'n tystiolaeth ni i fod yn glir. Chwch chi'n gweld weithiau ar y cyfryngau cymdeithasol, mae pobl yn rhoi lluniau lan o vans wedi parcio mewn llefydd dyn nhw ddim wedi parcio. Chi wedi gweld llun fel yna? Hynny yw, cywilyddio nhw, a maen nhw'n tynnu llun o'r fan mwyn dangos y logos ar yr ochr. A weithio maen nhw rhyw sylw o. Sa'n enw i Cymru, efe dyma un o'ch fans chi? Dyma un o'ch gyrwyr chi? Hynny yw, dylsyn nhw ddim parcio fan hyn, dylsyn nhw ddim fod ar y double yellows yna, dylsyn nhw ddim fod ar y dropped curb yna, hynny yw, dylsyn nhw ddim fod yn gyrru mor gyflym. Mae fan nhw yn dweud i bwy maen nhw'n perthyn, a felly dylsyn nhw yrru yn well a parcio yn well a fod yn fwy cwrtais yn y ffordd maen nhw yn trin pobl eraill ar yr hewl. Os mae hynny'n wir am fans, faint yn fwy gwir yw amdano ni. I ni'n gweud fel Cristnogion bod Duw yn ein caru ni a bod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw mwyn delio gyda'n pechod ni. Ni'n dweud bod ni wedi cael dechrau newydd a bywyd newydd a bod ni'n blant i Dduw a bod gennym ni ysbryd Crist yno ni. Eisiau ni ddangos hynny. Ys dim esgus dyn ni, achos mae Paul yn dweud, ni wedi cael ein cyfoethogi, ni wedi derbyn yr hyn i ni angen ar gyfer bywyd diwiol. Mae eisiau ni ddangos hynny. Nawr fe fi'n gweud, mae hynny'n swnio fel sialens, mae'n her, mae'n gyfrifoldeb mawr. Diolch beth, ni ddim yn gwynebu'r sialens yna ar ein pen ein hunan. A fan hyn ni'n dod i'r trydydd pwynt. Mae bywyd y Cristion yn fywyd o wasanaeth. Ac wrth sôn am wasanaeth fan hyn, fi'n sôn am wasanaeth
yn yr eglwys. Dwchwch ar adnod 7. Oherwydd hyn, nid ydych yn ddiffygiol mewn unrhyw ddawn wrth i chwi ddisgwyl am ddatguddiad ein harglwydd Iesu Grist. Mae'n y berygl pan ni'n darllen y Beibl, perygl mawr ni'n gwynebu yw darllen e fel unigolion. Hynny yw, be mae'r Beibl yn dweud i fi fan hyn. Mae'n un bwysig yn ei le. Ond mae eisiau ni wastad cofio'n aml iawn y ffordd gorau o ddarllen y Beibl yw be mae hyn yn dweud wrtho ni. Yn arbennig pan ych chi'n darllen epistol fel hyn, llythyr gan Paul at eglwys. Be sydd gan hyn i'w ddweud wrtho ni? Fan hyn, sylwch arno mae Paul yn sgwennu'r peth yma yn y lluosog. Mae'n dweud nid ydych yn ddiffygiol, wrth i chwi ddisgwyl. Mae'n ysgrifennu at grŵp o bobl, at gorff o bobl. Mae'n ysgrifennu at eglwys. Ac wrth iddyn nhw nawr fyw eu bywyd newydd nhw, bywyd o gariad, bywyd o dystiolaeth, maen nhw'n gwneud hynny gyda'i gilydd ac gan wasanaethu ei gilydd, ac mwyn gwneud hynny mae Duw wedi rhoi doniau iddyn nhw. Byddwn ni'n meddwl am hyn yn nes ymlaen yn y llythyr. Beth sy'n hollol amlwg yw fod Duw yn rhoi doniau i'w bobl nid eu lles nhw eu hunan, ond lles yr eglwys. Nid mwyn iddyn nhw sefyll allan a cael sylw, ond mwyn gwasanaethu. Yr pwynt fan hyn yw, ni angen ein gilydd. Yn y cyfnod yma, tra bod ni gyd yn disgwyl am ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, y dyddiau tywyll ac anodd yma, i ni angen gwasanaethu'n gilydd gyda'r doniau mae Duw yn ei roi. Beth yw'ch hoff dîm chi? Peth cyntaf sy'n rhywun meddwl yw tîm pêl-droed, okay? Lle rai ohono ni yr Avengers, o'r ffilms Marvel neu rhywbeth fel yna. Lle i eraill yn ympleithni rhywbeth fel tîm a talwr yn y beirdd. Pob math o tîmoedd i ni'n gallu ei hoffi. Ond beth sy'n gwneud tîm yn effeithiol? Wel, amrywiaeth ac undod. Dyna'r peth sy'n gyffredin mewn tîm da. Mae'n amrywiaeth, maen nhw'n gallu cyfrannu rhywbeth gwahanol, ond maen nhw i gyd yno gyda'i gilydd yn gwasanaethu ei gilydd. Beth sy'n wir am eglwys? I ni'n deulu, i ni'n adeilad ysbrydol, i ni yn ardd, i ni yn gorff, yn yr darluniau mae'r Beibl yn defnyddio, i'n disgrifio ni, ni'n tîm. Ac mae gennym ni gyd rôl i'w chwarae, mae gennym ni gyd doniau gan Dduw. A beth sy'n hyfryd fan hyn yw mae Paul yn dweud, sdim esgus da chi, fan hyn chwaith. Does dim diffyg. Adnod 7. Nid ydych yn ddiffygiol mewn unrhyw ddawn. Hynny yw, mae Paul yn dweud, mae gennych chi bopeth chi angen ar gyfer y gwaith yma. Trwy ras Duw. Ond dyna mae'n un pwynt ola, cyn i ni orffen. Mae bywyd y Cristion hefyd yn fywyd o ddyfabarhau. Mae'n fywyd o gariad, cariad Duw, cael ei dywallt arno ni ac yn gorlifo allan, bywyd o dystiolaeth i'r byd o'n cwmpas ni, bywyd o wasanaeth i'n gilydd, a fan hyn nawr yn ola, mae'n fywyd o ddyfabarhau. Adnod 8. Bydd ef yn eich cadw yn gadarn hyd y diwedd, fel na bydd cyhuddiad yn eich erbyn yn nidd ein harglwydd Iesu Grist.
Ni glywed ychydig am hyn os o'ch chi gyda ni nos Sul diwetha. Meddwl am fywyd Abram. Abram wedi byw bywyd hir, mae'n cyrraedd diwedd ei fywyd ac un o'r llwyddiannau o fe'n dangos oedd bod e wedi dyfal barhau. A dyna mae Duw yn galw ni i wneud hefyd. Dyna mae'n gofyn gen ni bod ni yn dyfal barhau. Bod ni'n cario ymlaen. Mae'n y frwydre ysbrydol i'w hymlaeth fel Cristnogion. Mae yna wrthwynebiadau yn dod ym mywyd y Cristion. Mae yna demtasiynau yn treol tynnu'n sylw ni fan hyn fan draw ym mywyd y Cristion. Dwi ddim yn rhoi. Dwi ddim yn rhoi. Mae'r diafol a'r cnawd a'r byd yn ceisio tynnu ni lawr a'n tynnu ni ffwrdd oddi wrth yr arglwydd. Ond bydd yn eich cadw'n gadarn hyd y diwedd. Mae'r arglwydd a mae'n cadw ni. Mae'n galw arno ni i'w ddilyn a'i geisio fe, ond diolch beth trwy'r ras ar y dydd ola bydd na ddim cyhuddiad yn ein herbyn. Pam? Efe achos yn gwaith ni, efe achos yn ymdrech ni, na gras Duw unwaith eto. Wedi gwneud y cwbl trwy'r arglwydd Iesu Grist. Daliwch ati. Daliwch ati. Falle bod chi yn mynd trwy rhyw gyfnod arbennig o anodd ar hyn o bryd. Falle bod chi yn diflasu, yn digaloni, yn anobeithio. Falle bod chi yn profi rhyw gyfnod o oerni ysbrydol neu rhyw sychder ysbrydol, ddim llawer o ddiddordeb gennych chi yn y pethau hyn, ond dyfal barhewch. Pan chi'n meddwl am yr cariad ni wedi brofi, pan ni'n meddwl am popeth mae Duw wedi roi a wedi ddarparu i ni yng Nghrist, daliwch mlaen. Daliwch ati, dyma yw hi i fod yn Gristion. You're in it for the long haul. Nawr, mae'r pethau yma ni wedi bod yn meddwl amdano nhw, maen nhw'n rhyfeddol yn dyn nhw. O Duw wedi'n galw ni i'r bywyd yma, a dyma nawr y math o fywyd mae e'n rhoi i ni yng Nghrist. Ond beth sy'n gwneud yr adran yma hyd yn oed yn fwy rhyfeddol yw os ydych chi'n gwybod rhywbeth am weddill y llythyr. Sa'n gwybod os ych chi'n gyfarwydd efo gweddill y llythyr cyntaf yma at y Corinthiaid, mae'n rhoi spoiler i chi, oedd yr eglwys yng Corinth yn mes. Chwa pam? Achos o'n nhw'n eglwys o bobl. Fel pob eglwys, o'n nhw'n gasgliad o bechaduriaid wedi cael ei taflu at ei gilydd trwy ras Duw, oedd yna broblemau mawr yng Nghorinth. A felly, beth eisiau ni gymryd i ffwrdd o'r adran yma bore yma yw hyn. Dyma sy'n wir am Eglwys Crist. Beth bynnag ei gwendidau. Dyma sy'n wir am y Cristion, beth bynnag ein ffeileddau. I ni wedi'n galw a ni yn byw y bywyd yma. Yn y lle cyntaf, dyma sut mae Duw yn eich gweld chi. Ni'n aml yn meddwl, mae Duw jyst yn gweld y camgymeriadau, beiau, y gwendidau. Siwr allai weddio ar Dduw, siwr allai ddod at Dduw ar ôl y ffordd i fi wedi byw yma. Na, fel hyn mae'n eich gweld chi. Ydy, mae eisiau delio gyda'ch pechod, mae eisiau gwneud chi yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist a'ch sancteiddio chi. Ydy, ond mae'n eich caru chi. A mae wedi'ch cyfoethogi chi. A mae wedi darparu pob dawn sydd ei angen. A mae'n mynd i'ch cadw chi tan y diwedd. Dyna siwr mae'r arglwydd yn edrych ac yn gweld y Cristion. A felly yn y lle cyntaf, dyna siwr dylswn ni weld ein gilydd hefyd. Pan ni'n edrych
A Gristion arall, pan ni'n meddwl am Gristnogion eraill yn aml iawn, mae'n sylw ni'n mynd yn syth at eu gwendidau nhw, eu ffolineb nhw, eu methiannau nhw, a mae digon ohonyn nhw yn does. Ond na'r peth cyntaf, fel sy'n bod yn dod i'n meddwl, y peth cyntaf yn dod i feddwl Paul wrth feddwl am yr eglwys yng Corinth efo'i holl broblemau oedd rwyf yn diolch. Rwyf yn diolch i'n Duw bob amser amdanoch chi. Dyna sut ni bod i weld yn gilydd. Er gogoniant i Dduw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu eto yn gilydd. Rhif 17 yn yr atodiad. Ac yn ar ôl i ni ganu byddwn ni'n dod at y cymyn. 17. Dyma gariad pwy a'i treitha am chwiliadwy y diwydd. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Ni'n dod at y cymyn. Mae Gwydion wedi gweud ychydig am hyn yn barod. Be sy'n dynnu fan hyn yw rhywbeth i'n helpu ni. Arwydd, rhywbeth i'n atgoffa ni. Rhywbeth sy'n helpu ni i gofio yr hyn mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud drosto ni. I cofio, a dathlu, a mwynhau, a pwyso mewn ffydd ar ei farwolaeth a'i atgyfodiad drosto ni. Dyma arwyddion o y cariad, y gras yna i ni wedi brofi. Trwy dibynnu ar Grist, ni'n cael y nerth i dystiolaethu ac i wasanaethu ac i ddyfalbarhau yn y bywyd newydd mae e wedi rhoi.
Mae'r pethau yma ar gyfer y Cristion. Ni wedi meddwl bore yma beth yw hi i fod yn Gristion. Ac os ych chi yn Gristion, mae yna wahoddiad i chi gymryd ac i ddathlu be mae Crist wedi wneud drosto. Os ych chi ddim yn Gristion, i ni'n gofyn i chi beidio cymryd. Peidiwch teimlo lletwythdod o dylswn ni gymryd ac peidiwch poeni am hynny, just gadewch i'r bara a gwyn fynd heibio i chi. Defnyddiwch yr amser yma i feddwl, i weddio, i geisio'r arglwydd. Falle bod e'n galw arnoch chi y bore yma. Gallwch chi ddefnyddio'r munud nesaf yma i alw arno fe mewn ffydd. Just i nodi, mae'r bara yn ddi-gluten ac mae'r ddiod yn ddi-alcohol, felly peidiwch ganddi hynny fod yn rwystyr chwaith. Mae Gwydion mynd i roi diolch gyntaf am y bara, wneith y bara cael ei ddosbarthu, ac os newch chi gadw eich bara chi, a fel bod ni gyd yn gallu bwyta gyda'n gilydd ar yr un pryd, ac yna ar un modd bydd Rodri yn rhoi diolch am y gwyn, bydd hwnna'n cael ei ddosbarthu a cadwch efo bod ni'n gallu yfed gyda'n gilydd. Chni weddio. O Dduw, ni diolch i ti bod ni wedi cael ein atgoffa bore yma gymaint wyt ti wedi ein caru ni, am y gras yna sydd wedi gorlifo drosto ni. Ac o Arglwydd, diolch am y cyfle yna i gofio gymaint nes ti'n caru ni, nes i ti roi dy unig anedig fab, i ddioddef, i fyw bywyd perffaith, ac i ddioddef ein mwyn yn ein lle, arglwydd i ni yn dy garu di, o amnerth i dy garu yn fwy. Ni'n gweddio arglwydd y munudau yma nawr, wrth i ni gymryd y bara, byddwn ni'n sylweddoli gymaint i'w dy gariad di. I Grist ganiatáu i'w gorff e gael ei dorri, ein mwyn ni. Ac o arglwydd i llawenhau bod e wedi atgyfodi, bod Iesu Grist yn fyw, a bod e'n mynd i ddod nôl rhyw ddydd, a bod ni'n cymryd y bara nawr, hyd nes y daw. Ac o arglwydd ni'n dweud eto, tyred, arglwydd Iesu. Cynorthwya ni nawr, os gweld ni fod y dda, i fanteisio'r munudau yma, i ystyried ac i ddiolch ac i dyfoli di am dy gariad. Bydd gyda'r plant, bydd gyda'r rhai ifanc, unrhyw un sydd eto heb wedi, helpa nhw i ystyried beth yw hyn i gyd ar arwyddocad dy gariad di. Clewn ni a derbyn ein mawl am diolch am bod ni'n gofyn pob peth yn enw i gwaredwr Iesu Grist. Amen.
nes ymlaen yn yr llythyr at y Corinthiaid, mae Paul yn delio gyda y cymyn a mae'n ysgrifennu hyn henod 11. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a droddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdano. Rydych ni fwyta ar dyn. Mae fe ni bod ni yn gallu amme y hyd a lled, a dymder, gellter, ddygariad i tuag ato ni yn yr arglwydd Iesu Grist. A rwy'n diolch ti bod ti'n cofio bod ni'n bobl anghofus ac wedi rhoi arwyddion ni i'n atgoffa ni o ddygariad ti. Arglwydd, diolch ti bod ni'n ddim yn unig yn derbyn maddeuant cychwyldeb a bywyd newydd yn yr arglwydd Iesu Grist trwy i gorff y gleidori a'i waed yn llifo mwyn ni, bod ni hefyd yn cael yn galw mewn i dy deulu di, i gael holl breintiau bod yn blant i ti, a bod ni'n gallu bod yn sicr bod dygariad i yn un sydd yn ddibynadwy, yn un sydd yn ffyddlon, yn un sydd beth yn newid am dragwyddoldeb. Ac arwydd i'n diolch ti bod ni'n gallu bod yn sicr o hynny trwy marwolaeth Crist yn ein lle. Ar hyn wnaeth i. Diolch arglwydd ble wnaethon ni fethu caru bod ei wedi caru eithaf. Mi'n diolch ti ble mae'n tystiolaeth ni wedi methu. Arglwydd i'n diolch ti bob amser oedd e'n dangos y tad i'r bobl oedd yn ei weld. Mi'n diolch ti bod bob amser wedi dy wasanaethu ti. Wedi'n gwasanaethu ni trwy fynd i'r groes yn y lle. Diolch arglwydd bod wedi dyfalbarhau hyd y diwedd, hyd yn oed yn gwynebu y dew y tad yn troi gefen am, fel bod ni yn cael mwynhau gwyneb y tad am dragwyddoldeb. Arglwydd, fi wedi cael ei barod bod y dygariad i'n anchwiliadwy. Beth ni ffrindiau neu yn nef. Arglwydd, diolch ti bod gyda ni dragwyddoldeb i fwynhau dygariad i, i fyfyrio arno, ac i fod yn dy bresnoldeb i, oherwydd y Crist i wneud ein mwyn i'r eglwys, ac wrth ni gymryd o'r gwir yma, atgoffa ni o'r bethau hyn, unan ni at ei gilydd, i danfon ni allan, i dy wasanaethu di, i wasanaethu gilydd, i fod yn dystiolaeth cadarn a sicr i ti, ac i lenwi ni a chariad dros y ti dy hun, gogoniant i dy fab, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.
swper, gan dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar y fwchydd, cof amdana. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, byddwch yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y dan. Nw'n ni yfed gyda. Diolch ni i ti. Diolch am dy gariad. Dad, i ni wedi cael ysgoffa y bore yma mor fawr yw'r gyfrifoldeb ti wedi rhoi i ni, a mor fawr yw'r gwaith sydd gyda ni wneud. Mor anodd mae'n gallu bod. Ni'n da angen di arglwydd. Dim ond trwy dyneddu y gallwn ni ddyfodol. Helpa ni felly. Cadw'n golwg ni arno ti, nethan. Bydd y bopeth ni'n iawn. Sgweli di fod yn dda. Da, diolch am dy gael yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni gael ni eto i orffen o'r llyfr y mynau. Rhydd 407. 407. Aid, grym efengil Crist yn neffo trwy bob gwlad. Sain felys i bob Crist bod iachawdoliaeth rad. Ac yma, nhw'n ei sefyll i fi. Nefydd i chwi, oddi wrth ei weitad ar arglwydd Iesu Grist. Amen.